Timor-Leste, naran furak husi nasaun ki'ik ida iha kontinente Ázia. Timor-Leste iha munisípiu 13, no iha mós Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, RAEOA. Munisípiu 13 ne'e hanesan Aileu, Ainaro, Ataúro, Baucau, Bobonaro, Covalima, Dili, Ermera, Lautém, Liquiçá, Manatuto, Manufahi no Viqueque. Kapitál husi nasaun ki'ik ne'e hanaran Dili. Dili nu'udar sentru ba ema hotu atu buka no hala'o moris. Fatin ba negosiante sira husi rai-laran no mós rai-li'ur. Fatin ba traballadór sira, tantu instituisaun governu, privadu, organizasaun nasionál no internasionál sira. Fatin ba estudante sira husi nivel pré-eskolár to'o nivel edukasaun superiór. No liuliu sai mós fatin livre ba foin-sa'e sira atu hala'o moris, hamosu kriatividade no inovativu. Munisípiu Dili fatin ba destinasaun komunidade husi munisípiu 13 no RAEOA atu buka moris. Tan Dili nu'udar sentru ba atividade negósiu no atividade atendimentu administrasaun públiku. Sidade Dili ema hanaran sidade ne'ebé furak, tanba ki'ik no bonita ho nia natureza ne'ebé nakonu ho nia paizajen ne'ebé furak, no mós sei naturál. Maske la iha ordenamentu furak, haree husi jeografikamente, maibé Dili atrai ema hotu atu bele mai hela. Dili sai fatin konsentrasaun, maske dala ruma tenke moris iha nakukun laran, tanba suporta eletrisidade ne'ebé seidauk sufisiente. Maibé Dili kontinua iha joven sira-nia fuan. Dala barak ema hotu hanoin katak bainhira hela iha sidade Dili, sente hakmatek, tanba iha dame. Sente konfortavel, tanba iha domin. Dili mós sai fatin hamosu domin ba parseiru balu. Dili bele sai fatin destinasaun di'ak, maibé Dili mós sai fatin perigu. Bainhira sidadaun ida sente la livre iha nia sidade rasik, tanba tenke moris iha ambiente ne'ebé la saudavel, tan nakonu ho lixu. Sente la seguru bainhira la'o iha tempu kalan. Moris ameasadu tanba aktu balu husi kriminozu ne'ebé irresponsabilidade ba kriatura Maromak nian. Se ita hanaran sidade kapitál nasaun nian, entaun labele hamate ema seluk nia liberdade. Tenke husik livre ba ema seluk atu la'o. Tan sidade Dili la'ós sidade kriminozu nian. Sé mak dehan Dili ne'e di'ak? Ema dehan ko'alia Dili ne'e di'ak, ha'u brani atu taru nia. Tanba sá mak ko'alia hanesan ne'e? Agora ita haree Dili la hanesan tempu uluk. Kapás, moos, mas Dili ida agora ne'e, koitadu. Ita ida joven ida agora ne'e, tuur uma to'o hotu. Labele la'o. Ita la garantia ita-nia seguransa. Haree mane ka, la haree mane ka, ita la hatene. Ha'u la fiar katak joven ida agora ne'e, ne'e bele la'o iha Dili laran, start tuku 8 to'o fali madrugada. Ne'e ha'u la fiar. Imposivel. Tanba sá? Dili agora ne'e kriminozu kintu kantu. Ita la livre. Ita hanesan manu-lian ida karik liras la iha. Tuur fatin de'it. Ne'e Dili. Dili ida agora ne'e. I piór liután, ita haree lixu fatin-fatin. Estrada kuak kintu-kantu. Ui, tama ba bairru laran, ita uza motór lampu ne'ebé la di'ak, koitadu. Ita bele dezastre fatin-fatin tanba ita-nia dalan ida hanesan ne'e. No mós eletrisidade, ita haree ba lakan mate, lakan mate, anin kois nia mate, udan kois nia mate, ema fani mós nia mate. Imi la moe ka? Haree buat sira akontese ida-ne'e. Ne'e nasaun, sidade númeru 1 iha Timor-Leste. Imi la moe ka? Ka imi-nia kareta mak vidru terlalu metan liu, hodi imi labele haree situasaun sira-ne'e? Tuir ha'u-nia haree, Dili agora la'ós hanesan uluk. Tempu uluk, Dili iha pás no hakmatek, sidade ne'ebé moos, saudavel, ho ema ne'ebé iha morál. Tanba edukasaun husi inan-aman halo ema hotu iha dixiplina no iha morál. Kompara ho tempu agora, joven sira barak, la'ós hotu-hotu, maibé joven barak maka la iha dixiplina, la iha morál. Joven sira sai ba fatin-fatin, nunka hatete ba inan-aman dehan sira bá ne'ebé. Derrepente mosu mai, dala ruma kanek, dala ruma isin-mate mak mosu mai uma. Tanba kontrola husi inan-aman ladún iha. Inan-aman dala ruma la iha kapasidade ou la iha kbiit atu kontrola oan sira. Agora ne'e uluk oan sira rona inan-aman. Ikus ne'e oan sira atu rona inan-aman susar. Maibé la'ós hotu-hotu, barak mak sei moris nafatin, tuir nafatin Maromak nia konfiansa no ulun. Hatene respeitu inan-aman, hatene respeitu na'i-ulun sira. Ne'ebé ita labele konsidera katak joven hotu-hotu nakar, joven hotu-hotu aat. Joven timoroan tenke kuda iha hanoin katak sidade Dili tenke sai sidade dame, amigavel, sidade ida ne'ebé moos husi lixu, organizadu tuir ordenamentu sidade avansadu ida nian, sidade kriativu, sidade empregu nian, sidade liberdade nian. La'ós sai sidade krime, ka sidade dezorganizadu. Ekipa kobertura, GMN.